Karon chini bororok tabuk je generation tongnairok, kwbangma borokno sikhito tongo, othocho kintu Tripurani history abo ekdom saimaya. Jar phole o saimayani karonino sanskriti, culture, political, mane every step o, every point a jagao chini borok kintu slip wngwi tongo. Makanto Das bahai khe minister wngkha, normal case khe bo minister wngya. Conspiracy khlai British ni power bai se bo minister chao. Dosoroth Debbarma jodi aphuru obo hai khe Udbasto Agomon chai hinya hwnkhe, nwng Dosoroth, nwng aphuruni sikhito ekjon neta, nwng jodi Udbasto Agomon chai hini andolon kha khe, hwnkhe Udbasto phaisinai. Hwnkhe tabuk chini je demographic change wngmani, chini borok bo dayi. Chini borok dayi. Ekta sikhito ekta neta, nwng nini hao kubun hani borokno ringwi majority khlai vote policy khlaina bagwi raja, mane democracy khlaina bagwi nwng ringnai to kototuku nini jukti jukta ba abo. Abo to totally mane nwng abo, mane abo ekjon neta bo. Khulumbai khe, nongno haino hai lamsok phiro ani Kothok Podcast ni kwtal episodes o. Ao, tini chwng naina thang tongo 73rd episodes. Sino episodes je narwai motom wngkha, bo wngkha borom gwnang chini Sir Kartik Debbarma. Bo khoroksa retired employee. Hingke tini chwng je topic no chongwi nakha, abo khe demographic change of Tripura. Abo tamo? Abo hwnkha khe bai khe chwng Tiprasarok majority tongmani minority wngkha, bai khe chini Tripura ni je population composition, a bai khe change wngkha. Wngya khe ba laibuma o, history o tam tam events rok o gotona no gothoi rwkha. Aboni twi chwng tini kok share laikha, jotono chwng factually kok sakha. Hingkhe ang nono koinai norok paithak jora o episodes bai kwrwngwi tongdi, ta hwnmale norok tini episodes naimani yakulo norok chini history, chini roots, tei chini o je Tripura ni je condition, je demographic changes ni je condition ni main roots norok saimanani hwnwi. Hingkhe aswk tei lerewui, let's start our podcast. Hwnkhe sir, chwng start khaina swkang ang nono koinai, nwng puilano nini sinimung chwngno kisa sai khwna rwdi sir. Oh, au. Nini podcast program no ringma bagwi belkheno paiphlaiya hambai. Hwnkhe ang khe to Kartik Debbarma. Ani achaima jaga hwnkhe to Krishna Kuwar Para NIT. Ang tabuk Montfort Chenghor kami tongwi tongo ta. Hwnkhe pesa o to hwnkhe ang already kaisa retired wng thangjak. Tamo apatot iko obo hai condition bagwi nono jora rimano, aboni bagwi nono hambai belai kheno. Sir, chwng tai leryawi chenglai siwano, hwnkhe ang sir nono puilano ang swngna muchungo, tamoni bagwi tabukni hai jorao chini hasteo specially demographic changes aboni twi chwng kok chernani nangkha hai ma tong nwng, tamo sanai sir nwng aboni bepare? Abo demographic change abo birat ekta problem ba abo hwnwi mano Tripura ni khetre, demographic change is a root problem of Tripura. Demographic change wngmani pore tamo chini borok suffer khlai tong. Wngya kha ba abo bahai khe bo policy bai demographic change wngkha, situation tamo. Hingkhe chwng abono sana thangkha hingkhe chwng koyekta topic bwskango ma tuphaio, bo bahai chwng 1949 15 October ni age India bai merge khaimani age chini condition bo chwng kisa romwi ma tisanai. Karon chwngbo to prithibini bairini borok ya. Chwngbo to gota prithibini no ekta part, ekta jati gusti. Sei jati gusti before merge with Indian Union, oboni age bini condition tamo tongmani. Ebong chwng tangwi merge khaikha, merge khaimani pore Tripurani condition as well our indigenous people, bongni situation tangwi tabuk suffer, aboni main karon khe tamo? Ani mote hinkhe ang je sana thangmani mote hinkhe issue kintu ekta no demographic change. Khe demographic change bahai khe wngkha hinkhe, abo kisita onekta effect wngmani khe India ni foreign policy bo kisa khopjakha. Sir, chwng details o thana swkang ang nono hainai swngnai, tamoni bagwi chini Tiprasa sikla siklijwk rok o demographic changes ni laibuma saimanani nang? Ani target tabukni educated jara youth, future o jara chini bagwi mane bwskang wng bachanai. Tabukhe new generation. Bongni bagwi se kintu o barta. Wngya khe ba nwng je program khaimani je demographic change ni je program khaimani, oboni bagwi ang nono oino kok sayo, o kok sakhai no, mane ang mone khaio je ang ani jibono success wngkha hinwi. Karon chini borok tabuk je generation tongnai rok, kwbangma borok no sikhito tongo, othocho kintu Tripura ni history abo ekdom saimaya. Jar phole o saimaya ni karonwi no sanskriti, culture, political, mane every step o, every point a jagao chini borok kintu slip wngwi tongo. Bini execute khlainani bagwi bo bibhinno jaga bo abono kendro khlaiwi chwng je suffer wng tongmani, abo kintu borok rom maya, aboni bagwi borok easy khe gosina haru. Mane chwng easy khe gosina harma karon khe chwng a jinis chwng sai man bagwi se kintu easy khe, kintu jokhono romna suppose ani bit, ani kaisa der kani, dui kani phai kaisa bit. O bit o dhorna, nini kara sa abuk thangkha, abo matter ya. Kintu a bit o habwi ano torture khaio, ano no rwkhlai khibikha hwnkhe, abo kintu birat khe suffer. Nwng para bising rogo obo hai chwng sujuk darwi para bichar khlaio, wngya khe ba para rwnglai salai se abo solution khlaio. Kintu chini tabukni generation, jehetu o demographic change, bo jaga chwng tongmani bahai khe change wngkha, bwswk change wngkha, abo sai mani bagwi chini borok easy khlai abo naharo. Hwnkhe sir, chwng topic o direct bahar laisinai, hwnkhe ang sir no swngna muchungo, chini o nai tongnai chini hasteni takhuk bukhuk songno nwng bono sai khwna rwdi, chini Tripura hasteo independence, India ni independence ni swkang or Tripura Kingdom Indian Union bai merger wngnani swkang chini hasteni borokni je population, je demographic composition bahai tongmani. Pre-independent naidi, abo ang tabuk nono chini doctor, chini Rajbongshio ni kaisa 1931 bo kaisa census tongo. A census 1934 o kintu a census bo boi sio, census khlaimani kokta. Kintu o census ni boi tabuk available, kintu abo second edition wng thangkha. Second edition hwnkhe no ani kintu mithigwi thangkha bwkhao. Ang, mane ang obono chorcha khaimani ang ekdom chwraini simi no khub interested. Tripura ni history chwng tangwi suffer khai, tamoni karon, bahai khe wngkha, abo ani mama, bo ekjon nationalist gramyo leader tongmani ta. Ang bo ano chwraini simi ni ba, chini raja rokni kahini, mane a amalo borok je manmani, manjakmani raj amalni jita, mane okorok ta, aborok jotono bo ano sawi, ang aphuru simi ani bwkhao kintu mane curiosity wngo ta. Ang, mane aphuru simi ang swrwngo je proshno khlainani swrwngo, Tripura ni situation tangwi aptwi wng. Jehetu ano mama abo kintu ano suchona khlai rikha je Tripura ni situation obo hai tongmani, obo hai tongmani, tabuk chwng o jaga amtwi. Aphuru simi no ang class 6, 7 ni simi no motamuti ang sob somoi no para bisingni je somosya, wngya khe ba parani je somosya abo raj amalo tam tongmani, bahai khe tam tong, jekhane je jaga para thango, a jaga no bura nera 70, 80 bosorni kunu boyosko ma hwnkhe ang Tripura ni situation no swngnani chesta khaio. Abo hai ta. Jak tabuk a jaga no bade ang tabuk sa phaisino. Hwnkhe nini o census Somendra Debbarma, Doctor Somendra Debbarma census ni onumote tabuk je borok a census o phunukmani. A census kaisa mul bitti khlai, aboni pore Indian census rok khlaikha do. Oh, Indian census se phano kwcham. Abo to 1931 ni, aphuru to Indian independence wngya kho. India wngya kho. Borok to 1951 se borok census khlaio. Ar even nono ekta kok sano kwcharo je Bharatborsho kintu 562 ba 556 princely state tongmani. Abo hai diba. Hingke aphuru nini Mughal phaiphuru phano se bongni bisingo kaisa united kwrwi, kwrwi, integration kwrwi. Kwbangma kingdom, jotono jan jan busu choli tong. Tar mane India mane ekta somoy kintu united ya. Mane Bharotiyo je shobdo no twi borok je ekta tabuk je borok rashtra dabi khai tongo. Aphuru kintu ekta ekjon bai ta kisa raja kintu kwthalaiya. Kubui no, tamale Indian idea bo it's a new idea. Kwtal idea se. Abo British rokni idea hinwi mano. Hinkhe naidi ani tabuk ang je santamani kwcharo kaisa a jaga divert wng thangkha. British rok phaimani pore Bharatborsho kaisa unity rashtra gothon khai klangkha. Je Bharotiyo rok bongni je bibhinno prince tongmani, Kunu somoi chini raja no harina khomota keboni kwrwi kho. Even Mughal bai juddo khai chini raja jitu. Hwnkhe chwng bwswk powerful, bwswk emperor tongmani. Khe tabuk ang tak hi jaga thangpai kha ta, jaga phaiphinai, demography. Sadi sir, sadi sir. Hwnkhe tabuk a gusti, a community, a Tripuri bongso, a Tripuri emperor rok tabuk, mane je mul je demographic change, jono bisforon wngmani, abo kintu onekta India government dayi. Iya bo agini simi no conspiracy tongmani ta. Conspiracy agini tongo, romna di Nokhala riot 1946, aro bo 4 mas tonglangkha Mahatma Gandhi. Aphuru jokhon bo to ekdom jatiyo neta, freedom fighter. Aphuru bini abono solution rok Hindu, bishes kore Hindu somprodai ni borok, bishes kore Bangla o da. Borok tei soronaponno wngo, mane bini tini borok mane solution sano. Chini upai tamo wngnai? Katon bo ta jatiyo jonok ba jati birat ekta leader, bini upor borok automatically thanai. Bo aphuru sao, norokno ki ang jaga da bogwi rina nang? Jaga da phunukna nang? Jekhane thangna moto a jaga thangdi. Tar mane East Pakistan ni je side, West Bengal ebong jeta Tripura ni je border, 556 kilometer je international border tongmani, ekdom borok ari nangjak, Nangjak. Borok baidhyo khe hapkha. Abo kaisa international ni kaisa niti bo tongo. Parshoboti bordering kuno area jodi no bhumikompo ba riot obo hai wngkha to parshoboti rashtra obo to obossoi bono শরণার্থী হিসেবে আশ্রয় na nango. Abo to thik ase. Kintu nwng asroy wngwi phaikha, oro no tongphlaikha, abo to international je asylum, abo to kaisa violence. Bujikha, bujikha sir. Khe tabuk kisa chapter thangano je Bharatborsho British phaimani pore borok je Bharatiyo area tongmani abono baire sabo North East no borok capture khe naharkha. Je 1946 jokhon Delhi o kaisa princely state no ringo borok. Bongni direct sason je rashtra, abo to bongni no. Kintu borok jokhon 1947 o, 1947 borok jokhon yakarwi thangnai, aphuru kintu princely, joto princely state prai 50 ta moto princely state tongo. Indirect bai borok sason khlaimani da. Bongno bo ringkha Delhi o. Chini Maharaj thangjak. Chini Maharaj Bir Bikram thangjak. Thangwi borokno sadin bai bini saka. Princely state jara tongnai, nokni soi chai, nokni jekun jaga thangmano, nele Pakistan thangmano, nele India tongmano, nele norok swatantra kai rashtra gothon khlaimano. Abo hai khe sajak. Aboni mole tabuk ekta kok udahoron mane tabuk Nagaland kok sasini, ekta example. Nagaland kintu 14 August no borok nini swadhinota rashtra hisabe ghoshona khlai paikha. O sir, ang nono khe kok tansio, Nagaland bo da phuru princely state tongma ba? Abolo Nagaland princely state ya, direct tongmani, kintu Naga aphuru bono 1860 62 se kintu Naga ko British ni under thango, abono kintu thangya, borok bo onek sokto se. Okay. Hinkhe chwng to, nwng, chwng to onek je princely state je thangmani, chwng to 1800, 1900 something abo haini bisingo chwng direct, indirect je rashtra tongmani, a jaga chwng mane political agent bai borok bai control khaijak tongo. Direct ya, chwngno direct sason khlaiya, Okay, political. Mane chini autonomy kisa Autonomy kisa komi thangkha, jehetu borok political agent bai bo reporting na bo, report motabek borok kaham hamya, borok abono British ni under o ta. British ni abo hai khe borok. Kintu direct sason khlaiya. Bujikha. Hinkhe tabuk a jaga ichhakrito bhabe rashtra gothon khaina hinwi Nagaland already 14 tarik swadhinota ghoshona khlai paimano se. Last o hwnkhe borok jor jobordosti Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru sabo ang Nagaland kono yakarwi maya. Erpore borok even 1950, 51 o borok election porjonto, Lok Sabha election porjonto go khlai election bongni motamot nakya. 99.9 borok Nagaland o pura chwng rashtra alada naio. Othocho kintu bongno kok khnaliya. Bongno jor khlai Nagaland Indian bising dai rwkha. Still today, tabuk borok obo haikhe no mane hai tongo. Hwnkhe tabuk abo je Bharatborsho North East no je pressure khlai, Bharatborsho kunu somoi Indian part tongmaya. North East is not a integral part of India. O, Assam no bad rwi ta. Assam no bad rwi. 1800 ni something kintu Assam kintu already capture khlai kha. Assam to puro Bengal ni part Bengal tongmani. Part tongmani. Hwnkhe tabuk A jaga phailai sini chwng. Chini je census tong samani, sir. Hwnkhe Somendra Debbarma je census khlaimani ani kok hwnkhe abono bitti khlai Indian census 1951, 1961, 1971, 81, abono pun bini bitti khlai census phaikha do. Somendra Debbarmani abo ang joto census ani char pasta census tongo. A census tali khaimani kisi kisi jaga miliya, numbers miliya, nele jukti miliya, torko miliya abo hai. Hwnkhe ekta census to ekta volume o to ekta no kok na tongo. Kwtango difference volume, difference number phaiba. Hwnkhe Somendra Debbarma je census 1931 je khlaimani a jaga borok chini borokno prai kasa kasa khe tonkha. Sir, nwng samani je census, 1931 ni census, o census o tam tamo swijak tongmani chwngno kisa sai khna rwdi, sir. Abono bitti khai jehetu Indian ni census o bono nirbhor khlai borok abono tali khlai, balance naharwi borok jehetu khlaikha. 1931 ni chini Somendra Debbarmani, mane sadin rastro tongphuru jeta census ta. Aphuru nini chini Tipra rok, jara Debbarma sini rok, borok 79,074 jona tong. Okay. Mane borok sana bokhorok, poribar ya bokhorok ta. Bokhorok ta. Jon ta. Hwnkhe Jamatia tongo 11,090 jona. Riang tongo 35,881. Noatia tongo 27,405. Do. Hinkhe Halam tongo 12,713. Kuki tongo 3654. Mog tongo 5748. Chakma tongo 8730. Urang tongo 979, Garo tongo 2143, Munda tongo 2058, Saotal tongo 735. Obo hwnkhe 1931 ni do. Abono jam khlaiwi borok merge khaikha, second edition hin twlangwi thangwi borok tamo khaikha 1961 ni census kintu dajak tong. Okay. Abo kisa sana da. Sadi, sadi. Hinkhe abo tamo khaikha abo khe 1931 ni Somendra Debbarma ni census ni borok samani kok obo. Hinkhe aboni pore hinkhe borok jam khlaiwi oro tisai rwkha tabuk 1961 ni census, jati Indian census. Hinkhe o jaga chini Tipra rok khai rwkha borok 1,79,999. Almost double. Almost double. Jehetu nwng 31 ni 61 mane 30 bosor pore. Hinkhe Jamatia tongo 24,000, almost double abo haikhe phaikha. Riang tongo 53,597. Noatia tongo 16,010. Borkhai ulta komikha. Mane reduce wng thangkha. Reduce wngkha. Abo wngmani karon sai kheno nang. Okay. Abo sakai kebo judo khana khe ang chajak do saimiya. Practical kok sabang to. Hinkhe tabuk Halam tongo 12 ni tongma 16. Mane kom bongni, 30% hai rok bari kha ta. Mane bongni tamo, bongni je bari mani abo khub kom. Hinkhe Kuki tongo 3000 hoite 5000 phaikha. Mog tongo 5000 hoite 10,000 phaikha, abo normal, swabhabik. Chakma 28 hoite 22,000 phaikha. Urang 979 ni bisingo 2775. Garo 2000 something ni bisingo 5484. Munda 2000 ni bisingo 4000 something. Saotal 700 ni 1500 something abo phaikha. Amo loge borok taisa attach khai rwkha o census o do 81 ni. Okay. 81 ni o jaga tam khai rwkha chini Tripura chwng ta Debbarma rokno 3,30,872. Aro 71 no bo nahaliya, 50 no bo nahaliya, borok jam khlai 71 ni, abono jam khlai borok 81 o tlangkha. Tak census ni boita. Hinkhe a jaga chini Tripura rokno rwkha 3,30,872. Jamatia phaikha 44,501. Riang phaikha 84,003 jon. Noatia phaikha 7,000. Mane abo nwng romang khna le, je borok Raj amalo Noatia rok 27,000 tongmani. Borok komwi thangwi 16,000 phaiphikha. Mane ulta wng thango borok. Hinkhe tamo hinkhe 81 o khe borok 7,000 phaisu kaisu. Aboni karon ang saisino. Sadi, sadi. Borok chaya hwnphano ang tang hai ang to practically se khlai tongo ba. Tabuk ui je Noatia rok Tripura swimani. Aro thangwi obo komi thangkha. Akhe to Tripura hinwi kunu title swnai kwrwi do. Rajani amolo bo borokno census o kunu Tripura hinwi kunu title kwrwi, Noatia tong. Tabuk kunu Noatia khlai tong ha khe ba Tripura khlai tong chaya hinai. Tamo hwnba abo practical se sao. Hinkhe tabuk borok tamo wngkha Noatia rok 27,000 1931 o komi phaikhe tong abo 16,000, 27 ni 16, ebong 16 ni 1981 o hwnkhe tamo wngkha 7,000 phai sophaikha. Hwnkhe a borok biyang thang. A borok tamo wngkha abo Noatia o, Noatia no hoite Tripura title swi abo alada divert wng thangkha. Do, hwnkhe abo tabuk ta kisa, abo kisa alada ekta topic o. 1974 o jokhon Bangladesh freedom country wngmani pore borok jokhon census khlaio, oroni Tripura jara swinai, bongno follow khaise kintu Bangladesh o bo Tripura swio. Aphuru khe joto Tripura swibaikha. Mane Bangladesh jara Kokborok swnai joto Tripura. Kokborok jara joto Tripura swio. Even chini Tipra, tabuk tini jeta Sylhet district o chini 17 ta para tongo. A jaga jara Debbarma, borok bo Tipra swio. Abo hai wng thangkha ta. Jak oino topic o thangkha. Hwnkhe tabuk obo hwnkhe nini 81 jorani census, main census kintu 1931 o kaisa se phaio. Tai 1931 o 1982 abo to, aro to Indian census tongo. Hwnkhe borok abo tali nahari khlai kha da. Hwnkhe a jaga tamo tong, thuruksa rok 1931 o phunugo borok 1,03,720 jona. Hwnkhe aphuru to Hindu Bangali onek khub kom. Hindu Bangali rokni songkha, boni census ni mutabek. Borok aro 1931 je census boyo 3,82,000 phunugo. Bo Bangla basa basi ta, mane thuruksa bo wngmano Hindu Bangali bo abo miliwi ta, boni Bangla basa bising bisingo ta. Hwnkhe chini aro hwnkhe to, aro to total khaijakliya, abo khaikha hwnkhe to chini bo khlai barinai. Hwnkhe obo hwnkhe nini chini, chwng Raj amolni kaisa census, a status tamo. Hwnkhe ang sir no kisa kok tanma hai wngkha sir, ang nono haino swngna muchungma khe, chini borok dopharok pre-merger ni swkang chwng socially, politically, financially, culturally bahai tongmani, abo chwngno kisa sai khna rwdi. Abo nwng ekta jinis romna di. Chwng bwswk advance ba develop sosostro ekta jati gusto, jati gusti, bini raja tongo, bini prosason tongo, bini area tongo, bo kotor kotor jati gusto bai juddo khlai bini area khai tongo. Mane aro romna di bo bwswk develop. Se amolo to Mughal Bharatborsho o sobche mane emperor greater hai diba? Borok pore se chini raja chwng borok bo juddo khaima pore chwng hario hwnmani kwrwi khukle. Jar phole no tabuk je nwng tabuk rwma de Khulna, Sylhet, Kumilla, Chattogram o area chini tongmani. Abo no twi no chini ekta somoi 75,000 borok kilometer tongmani, chwng bo jaga 10. Hwnkhe chwng chini kanmung, chamung, bhasha, sanskriti, culture chwng advance ni mano. A amolo da. Kintu British phaimani pore joto tos nos wng thangkha. Joto planning. Prothom East India Company borok ekta bebsa twi phaimani pore borok kintu bebsa khaiphano bong darwan kwrwi diba. Darwan no borok sipai, hwnwi borok sipai kintu borok sipai hwnwi borok gusna khlai maya kintu bong darwan sabo. A darwan no bono kintu hwnkhe East India Company bo chini raja juddo khlai bongno ei tam hai khe borok arni Musulman soinono help nawi bong policy to obono. Ani kom hwnkha khe buini naharwi buino uskani rwui dol khai tuphai juddo khaini. Tripura juddo khaikhe, Manipur juddo khaikhe Tripura soino twlangkha. Abo haikhe bongni policy. Jar phole British ni se policy o sara Bharatborsho no bongni tos nos wng thangkha. Hwnkhe tabuk chini je chwng bwswk develop, abono kaisa chwng guess khlai mano je chwng buini area thangwi buino chwng, mane bono tamo hwnai chwng a jaga basoto sikar khlai mano, basoto sikar khlai rwo, mane chwng onek advance jati tongmani. Mane chini society bo kwrak tongmani. Society bahut kwrak tongmani. Chini society systematic tongmani, kanmung, chumung, lobmung, everything chwng khub advance tongmani. Abo to chwng romna di kaisa tabuk romna di East Bangla, wngya khe Bangla, pura Bongo. Aro thangwi chwng capture khlaiwi bongno bosoto sikla khlai rwo, bolte no chwng bongso onek develop tongmani. Borok British sason phaiya khe borok chini se kunu somo borok kuchukai khaimangla khamu. Bongno 200 bosor borok rakto khaima pore se borok chini se ta kisa lai thango. Otherwise chwngno lai thanani moto borok situation tongmaya. Abo itihas se sao. Chwng 1600, 1700, 1800 go chwng samrajyo tongmani. Ni Rajdor, nini chini kwbangma raja tongmani ta. Bongni period o kwbangma juddo khailaikha. British bai khaikha, ni East India Company bai khaikha, Thuruksa raja bai khaikha, Mughal bai khaikha. Hariya bwle chwng. Hwnkhe chini hariya bolte ne sei rokom chini soino bahini tongo, gola baru tongo. Abono khe judi juddo jidi ta. Hwnkhe chini hwnkhe a status hoito chwng je ekta chini chwng bwswk develop, abo to orno hoito onomiyano khlai mano chwng sai mano. Hwnkhe sir, chini laibuma to belai glorious, belai kwchwng rangchak hai kwchwng kaham. Hwnkhe ang sir swngna muchungma khe chini o laibuma o tamo events wngya khe tamo ghotikha ghotna je chwng muchungwi bo muchungya wngwi bo chwng baidhyo mankha India ni Union bai merger wngnani. Aboni laibuma chwngno kisa cherwi sai khna rwdi sir. Obossoi, abo sobcheye important kok. Romna di, tabuk nono ang sana nangno. Bongni 1757 hoite East India Company prothom 1600 borok phaikha. 1600 pore 1757 khe borok samrajyo arombo khaikha. Samrajyo bai khe arombo khaikha. Abo kintu chwng hodopotono thangmani ukulok kintu abo ekta karon. Borok jokhon thangkha, oroni je thik British governor ang bung pokha, bo thang saka jemon chwngno teisa power baridi. Britain no thangwi mane bongni East India Company thangwi sai East India Company jokhon wngwi thangwi borok ekta East India Company borok upgrade wng thangwi borok jokhon Britain no thango, thangwi borok extra power twi phio. Aphuru khe borokno, aphuru to borokni o je sipai hini himani abo kintu borok torni sei rokom borok kisu khlai maya. Kintu aphuru khe borok tamo khe power bari sipai, sipai to obossoi nango power bari nangkhe. Borok sipai ni permission twi phikha. Samrajyo no tei kotor khaina permission khe samrajyo tamo tamo teisa daiman, age to limited tongmani. Borokno tei prosar khlai ekta samrajyo gothon khlaina moto borok kaisa aroni power twi phikha, bongni Britain ni ta. Twi phaimani pore hinkhe no borok bongni je policy tongmani, prothom kintu juddo hari thangkha kintu Mughal bai. Mughal bai harmani pore bosoto sikar khlaiwi, taisa aste aste policy khlai yakung romwi bo aste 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 kawi last pore khe Mughal rok dongso wng thangkha. Jak abo wngkha bongni policy. Hinkhe a policy romna di borokni prothom bongni Gujarat, Kolkata, Bombay, Madras, o hai city city se bongni samrajyo bistar ni ekta main point tongmani diba. Port city rok nakha ta borok. Capture khaikha ta. Kolkata, Bombay, Madras, erpore se Delhi dwrai. Aboni age to Delhi thangya. Hinkhe ei je kotor kotor city rokno capture khaima pore borok samrajyo birat ekta protishthito khaimani pore borok power khati rikha. Kharmankha o power sabo use khaikha hinkhe parshoboti je tongnai. Othocho comparatively 1500, 1600, 1700 borok chini se onek niche. Je Keshav Sen hwnwi je tongmani juddo, 1761 je juddo khaimani bo hari thango. Chini Jojorpha something obo hakino. Chini Sengthungpha bai hario. Tar mane chwng bwswk porakromsali, Keshav Sen hwnwi bongno aroni kaisa raja tongmani da Banglani. Chwng bongno hariwi, bongno aro chwng bosoto sikar khlai chini area chwng bari naharo, Meghna ni pupar pointo, yang Arakan pointo, yango, yang thangkha hwnkhe nini Meghalaya abo parang thangwi romna di Jaintia, Khasi Hill pointo chini samrajyo, Manipur ni poschimangso. Abo hai khlai chini samrajyo tongmani. Hwnkhe abo thwng tongmani kok ya bwle koto power ni bepar tongo abo. Hwnkhe chwng nichoi bongso bisi power tongo. Kintu jokhon British rok oro 1900 shotogo phaikha, romna di 1757, 1757, 18, 1900 jokhon phaikha hwnkhe no borok bongni policy sika, bongni policy adopt khaikha. Sabo adopt khai hwnkhe acha conspiracy kaisa ma khaisinai. Je Umakanto Das, bo assistant political agent tongmani British ni. Mane sir, abo tamo hwnmani political agent? Political agent bolte jara princely state no borok direct sason khlai maya bwla. Okay. Abo tamo hwnkhe borok protekta princely state je bongni indirectly je sason khlai maya, jabon hwnkhe sosono political agent bai borok abono cover. O tabuk jemon present ni je alka country o embassies rok tongma hai. Not embassy, abo kintu sason no khlaio kintu indirectly. Aboni moddhe shorto jemon ang dono bosor aswk marnai. Abo hai kaisa treaty tongo ta. Abo onekta treaty ba abo agreement hai ta. O tax ma rwmani. Tax ma rwmani. Hwnkhe abo easy part British rok chwngno bosoto secretary bongno ri tongmani a sujok kintu ei je assistant political agent Ramakanta Das kintu suk nahaka. Abo Bir Chandra-ni last prai 60 katotwi boyoso bo bini birudde thangwi bo to ana jana tongo Tripura o Raj poribar o, jehetu political agent hisabe niyok khaijak. Bibinno kaj karbar, prashason pranali abo nainani bagwi kintu British ni agent wngwi borok kintu Tripura o ma phaio. Khobor mano, raja ma milio, raja ma thango, ma jomna hai. Hinkhe aphuru bo tamo khaikha, kaisa policy khai twi phikha. Mane sir, abo bo jorani kok, abo 18 da 19 century ni kok da? 1900 already phainai. Okay. Mane 1862 hoite 1896 porjonto wngko raja ediba. 1807 bini baithak wngkha. Wngko ne Bir Chandra ni da. Tebo chano muchungna hai phano bo boyos bo wngkha hinwi bono British jure bono bini throne hoito podo mane sir, abo 19 century ni kok da. 19 century, prai 19 century. Prai sokphaikha, hwnkhe no bono tamo phaikha, adino RT Power, RT Gear sahib, RT Gear sahib bai bo Maharaja Bir Chandra no phaio. Phaimani pore duita proposal twi phio do. A British ni proposal kintu. Tam proposal, romna di duita proposal moddhe hwnkhe ekta hwnkhe Maharaj Radhakishan no Yuvraj ma khainai. First proposal do. Second hwnkhe Tripura ni minister ma khainai. Abo hwnkhe Bangali wngna nangnai. Kintu Bangali bono Hindu Bangali wngna nangnai. East Bangali ya. East borok kono borok religions mention khailiya hai phano East Bangali ni hoite wngya, West Bangali ni hoite bono pradhan wngkha chief minister ma khainai, montri ma khainai. Third hwnkhe jomidar ni Raj Chaklabad, Chaklabad Roshnabad ni je jomidari, tax jomidari je wngkha ta manager, abo kintu European ma wngnai. Okay. Hinkhe allowance Bir Chandra no protisruti rwkha, nongni raj poribar ni allowance norok thwiyasan mannai. I charta condition hinkhe first proposal o. Hwnkhe sir, tangwi chini bubagra khe abono mani nahakana, gosi nahakana? Condition, a situation o 2 din nangkha bono gosi rwnani, Maharaja Bir Chandra no. Bo aro tam tam kok wnglaikha. Abo ma saisinai, jehetu condition abo hai tongma ba. Mane sir, aphuru chwng disadvantage o tongo ta, am bai de chwng compromise ma khaima kwlaikha. Disadvantage holo power, sara Bharat borsho no borok capture khlai khe nwng Tripura no capture khaiya to kun bepar wngjakya bungna. Tak presently jemon geopolitically jemon Trump America alka chikon chikon country no bully khaima hai, abo hai ta na. Khaima hai ta, hai diba, hwnkhe aphuru Bir Chandra abo bo saka. Norokno thwi thopsak khiklai nokna, nokna wngko 10 wngko tola ang phogwi ri mano. Aphuru RT Gear saheb tam saba, "He Maharaj, He Highness Maharaj, mane nwng chwngno thwi thopsa phunukyaui hakor phopma phano, kintu nini rajbari kintu chwng chini rajbari ni, nini rajbari ni protekta jaga Britain ni emon power tongo, ekdom tos nos khai kalai chwngno kari khibnai. Nwng chwngno bwthar bwthar khibdi. Kintu nini rajbari ni protekta hano kari mano Britain aswk shokti tongo." Abo hai torko wnglaikha. Hinkhe abo wngkha first proposal, second proposal wngkha tamo, nini oro raj proyojolna hamya. Nini law and order hamya, borok dukho dudorsa tongo, nini prosason hamya, nini prosason totally change ma khainai. Abo twi phika da. Mane duita proposal wngkha saka ta, ekta proposal wngkha abo hai, tei ekta proposal hwnkhe, sutrang nini prosason 5 bosor chini yago tongnai, nono 5 bosor pore subida moto situation phai nono change khainai, mane nono yapharnai. Hwnkhe bo chinta khaikha. Kintu bo kintu sugar o manjak Bir Chandra ta. Hwnkhe toitho mote. Hwnkhe bo last o prothom dino pha, prothom dino solution wngliya. Second day o Mohim Thakur noro tonwi. Abo kaisa Otithi Bhavan hinwi tabuk tongo, Konal Chowmuhani, Konal Bari nai thangmani. Abo kintu guest house raja rok phaikha hwnkhe muthunani mai kaisa rok naikha raj poribar naikhe nok tongo. Hwnkhe a jaga tongwi taini dino 10:30, 11 taisa achuk phiro. Prothom dino kintu solution wngliya. Second time o, taike prothom dino wngya ni karon hwnkhe bo dul jatra hopung thwngmani pore, tain dino bo muktwi thujak. Abai hinwi, mane, a din program le tain dino bo program khaikha ta haida. Hingke aphuru no bini ekta kok sama tongo, jeta boini mote ta, je Umakanto Das phaio, bon video ta habrwdi. Ani dorbar ta habrwdi. O, aswk khe jolijakha ta chini bubagra. Aswk khe jolijago. Bono bon bukhene bo sai mankha bo ono kisu twi phikha. Bo chalak le, Birchandra bo chalak, kintu baidho se bo noto sikar mangsu. Chak hingke duita proposal mane bubono accept khaikha hingke first proposal no. Jehetu rajani bwsa raja bo nung mang tongnai ebong, Allowance bo mannai. Hai diba, hingke 5 bosorni pore hingke bo teisa power o phai phinai, ani raja, ani raja no tongo, hingke o Umakanto Das minister, bo Umakanto minister 5 bosor magwi se haita. Hingke aboni pore hingke bo first condition no proposal accept khlai, a din no bo soi khlai ri rokha. Bo mana RT Gear sahib hingke nwng ano somoi nawi 1-2 din pore uttor hodi. Chwng nini ukoni Kumilani nini commissioner tongo, bono ang ma janoknai, aboni pore bo Lat sahib no janoknai Kolkata o. Abo hai samani khe bo loge loge saka, ang tei no nasingliya, loge loge no bini ui je receive letter tongmani, ah jaga no proposal rwi soi seal rohori, adin rohorkha ta. Mane abo hai khe agreement o thangkha ta. Hingke obono chini sutrophat. O aphuru simino chini kingdom ni downfall chengkha ta. Simino arambo wngkha. Umakanto Das bahai khe minister kha. Normal case khe bo minister wngya. Conspiracy khlai British ni power bai se bo minister chao. Okay, mane bubagra songni kunu muchungma tongmaya ta. Muchungma tongmaya, karon abo kaisa niyom tongo, raj poribar ni sara minister khe bo chemiya. Abo agini simino abo hai khe siri siri. Mane bini quality, bini jachai khlai se borok to bongni chini borokni bising bo wngnai ta, kubun jato to chwng baki minister kaisa royalty, loyalty ni kok tongo. Tongo. Hinkhe aboni pore hinkhe na conspiracy arambo wngkha ta. Conspiracy arambo pore hinkhe no borok ei teibo sikhito tuphaikha. Bangla ni interesting naina bumtwi hai, okay, bumtwi khe mane borok chini weak point no use khaikha ta phuru. Use khaikha ta. Sorol, chwng je loyal ebong simple, chini thini kubui, a jinis kintu sangatik. Hinkhe tabuk tamo wngkha gotona, borok ei nini minister wngkha pore khe bini power phaikha, jehetu British bongni ukuluk tongo. Hingkhe tamo khe sikhito borokno borok wngkha tep dakha tamo. Sikhito kormochari dakha. Even bo sasongni minister, koyekjon minister chakha. Umakanto Das ni pore tei tin charjon minister chakha naidi. Nwng a jaga Rajgir ni kaisa boi tongo ta, Tripura Rajgir ni kaisa tongo, boyo sabo sabo bo wansa rok bo bahai khe kormochari chakha, sabo bo jaga tong, joto tongo jaga. Ei je apko 19 century hapkha, 1947 porjonto, ei je a je period, sobcheye kolongko ebong conspiracy period obo. Bahai khe borok British ni power o utilize khaikha. British bo o sujugo borok to tamsa, borok to rang nango. Control khaina. Control khainani, control khai mankha, rang nango, hwnkhe bo to duita, ekta borok control, tei kaisa borok rang manwi tongo. Hwnkhe borok to bong jaga borok sufficient. Hwnkhe a power no utilize khaikha, hwnkhe tabuk Umakanto Das. Aboni pore tamo hwnkhe, ei, tei kwbangma dakha, kormochari dakha. Ei je dirgho 40 bosor kormochari dakha, hwnkhe chini charta raja, naidi, Bir Chandra, pore Radha Kishore, Birendra Kishore, Maharaja Bir Bikram. Ei tinta period o emon khe borok dakha kormochari da. Hwnkhe bongni kwbangma kormochari, sikhito, sikhito kormochari dakha. Comparatively borok joto sikhito chini tasuk sikhito ya. Kintu chini bisingo bo to nini Debbarma ni bisingo to kwbangma no wngkha, sikhito tongphano, kintu tulonamulok to aswk vast sikhito kwrwi bwle. Borok bongni MA twma twma rok, high qualified borok no borok montri to da phaikha, sikkhai bibhinno jaga doptor da phaikha, automatically bongni power thangkha. Orthat bisingni je power, raja to 5 bosor ni bagwi, 10 bosor ni bagwi, 20 bosor ni bagwi, kintu bisingni je kormochari power to ajibon tong thang bwle. Je system, kormochari system to nwng tabuk je bortomano chwng democracy cholima hai ta, minister rok 5 bosor chao, 5 bosor par wngkhai, kintu ui je administrative section, abo to komor ya bwle. Abo to bini kaisa nirdharito period ni bisingo change wngwi thango. Kintu period, power to bo yago tong tongo. Hwnkhe ang sir ni kok buji mankha ta, chwng chini borok je salaimani, chini tabuk present condition ni sabo responsible, sabo dayi. Ang kha kaio tini no koklam ni bisingo borok sai mankha na hwnwi. Abono iko mane chwng kisa chini je conspiracy, abono chwng ukuluk tei kisa phano nahai di hwnkhe, tabuk bwskang bul khainai. Hwnkhe a jaga tamo power phaikha, British amalo hwnkhe British no use khaikha, kintu tak bortoman democracy India bai merge khaimani pore India ni democracy ni power, even India bo interested phunugo Bangladeshi rokno. Jehetu borok okhondo Bharat borso ni kaisa jati gusti. Bongni por bongni ekta maya moto tongnai no automatic abo to swabhabik. Kintu ekta sadhin Bharat o, ekta songbidhan Bharat o kintu abo thik ya. Sir, ang nini kok bai manjui swngna muchungkha. Khe chini o haste o je migration, je immigration wngmani, o even bo gotna rok abono teibo dorkha, wngya khe abono facilitate khaikha. Aborok chwngno kisa sai khwnardi. Jeta two nation theory, abo kintu effect. Karon dirgo tebo bosor to pasapasi rastro, pasapasi jati hisabe chwng Bangladesh bai chwng 556 borg kilometer area tongmani sotteo borok ko chini oro phaiya chwng oro thangya. Nirdisto particular jaga no jeba jarbe tonglaio. Kintu ekta ogoton wngkha hwnkhe bachina bagwi bo phaio. Abo normal, abo swabhabik. Hwnkhe tamo wngkha two nation theory Pakistan ebong India bak wngmani pore bongno oro communal riot wngkha. 1941 o wngkha communal riot wngkha, aphuru 15,000 borok hapkha, chini da khaidi nang abo. First, First wave of migration ta phuru. First nini wngkha hapmani da. 1941 o wngkha Raipur district, Dhaka. A jaga 15,000 borok hapo. Mane sinoro hap kwta. Ang o kokno sana ma hinkhe, BTR bubo, legal bubo, illegal bubo ang abo thas thayako. Ang je borok khamani kok sai tongkho. Hai da. Legal, illegal to pore kok sio. Nga tabuk je kisu kisu bongni wansarokni bisingo je আমরা 500 বছর আগে থেকে ছিলাম, ত্রিপুরী কিংবা এখানের ইন্ডিজিনাস পিপলরা তো ওইখান থেকে আইছে, এখান থেকে আইছে, ওইখান থেকে আইছে, hi hi hinwi ba. A kokno se ang kisa touch khaina muchungo. Aro kwbangma borok sab sab jon sao, tam tam ang aswk sawi mai ang kisa nugo da. Hinkhe borok bo khana nango. Karon bo dus khainai, jodi no bo dus khaimano saimaya hinkhe, abono ohong khaikha hinkhe, aro no joto choli bile. Ang bo saiman nango je ang onnai khaikha. Bobo khwnatung je borok bwswk hapkha, bahai khe hapkha. Abono pore se borok chwng oro majority hin tongo. Chwng oroni bhumi potro. A kokno no ang sana muchungo je borok bo khwna nango. Borok bo rectification khai nango, borok mindset khai nango bongni bo. Na chwng bongno bo sujug rwna nangnai. Chwng oro tongna khe chwng bongno sujug rwna nangnai. Chwng ekchetiya bongno nosat khlai yakarwi dongso khlai chwng oro bachinani. Abo kintu sotto kintu sikar khai glak. A manusikota borok bo tongna nangnai. Hwnkhe bwswk hapkha borok. Abo ang tabuk nono at a glance phunukano. Hwnkhe ta romna di 1941 o jeta Raipura district, Dhaka. A jaga communal riot. Mane communal mane Hindu Muslim. First communal riot aboni bisingo ta. Okay. Nini Hindu Muslim wngmani first riot. Abo 1941 Raipura district, Dhaka o 15,000 habo. Aboni kuno record da tong sini? Record tongo. Okay. Record tongo. A 15,000 habwi buro rwkha. Aphuru Rabindranath Tagore, nini Mahatma Gandhi, British Governor, borok kintu Maharaja chithi swiyo je nini oro o borokno asroi rwgra di. Chwng chamung, nwngmung, bithi, everything chwng obo arrange khainai. British government sao. Nino chwng jaga simi rwgra sidi. Haini borok tabuk je Kemper Bazar hwnmani ni Jogindranagar, AD Nagar, AD Nagar. AD Nagar. AD Nagar tabuk je aboni no 1941 ni je asylum je rwmani, asylum je rwmani ta, শরণার্থী. Abo a 1941 ni Kemper Bazar se abo. Aphuru nw se abo Kemper Bazar hwnjago. Okay, okay. Hinkhe aboni pore 1943 hapkha. Abo to chwng bubagra tini onek somoi dialogue bo khwnao. Mane abo khe Bengal famine wngma pore. Bengal famine, the great Bengal famine. Famine kintu Bangla kintu ghotona kwbangma se wngkha. 1700 salo bo waisa wngkha, 1974 bo waisa wngkha, kintu orbo prai 2 hoite 3 lakh borok thwikha. Ei je Bangla ni 1942-43 je famine wngmani ta. Hingke aphuru ang record maliya, record hoito bo jaga swijak tongkha, kintu ang kunu jaga khe record ang kari maliya. Hingke aphuru kunu numbers ang sai maliya. Kintu hapkha abo ang tei poriskar wngkha, bubagra a dialogue saka je 19 42 je phaimani phuru bo Bangla ni borok phai chwng asroi rwkha, cha rwkha, kha rwkha, amtwi sa, abo hai sama khna kha ta. Khe number nang maliya, number phone record ang maliya register o. Abo pore khe je Noakhali je te riot mani, Noakhali riot ma joto kotor riot wngkha. Oh, abo khe 1946. 1946. A Noakhali oro sutropat wngmani pore Bihar, Assam ebong Punjab porjonto sori thangkha abo. Je communal riot wngmani ta, Hindu versus je Muslim rok je riot wngmani. Oron simi hor nangkha ta. Oron simi hor nangkha ta. Abo India Pakistan bai je juddhoni Pakistan ya, India two theory nation, mane India freedom wngna nai tongkha. Abo khe Mohammad Jinnah ni kintu ekta chal si. Direct action hwnwi kaisa bo, mane kaisa bo khlaimani ta. Direct action bolte ang swatantra bhabe Muslim kaisa country nango. Kintu abo nini Mahatma Gandhi kintu bo kintu naimaya. Bo to eklogi ton naimani. Eklogi ton naimani. Kintu Jinnah kunu motei abo sikar khaya, chwng alada rashtra gothon khainai no, abo hake bo automatically pressure tong British no. Jar phole ui je bini motodorsho jara Hindu twi jara motodorsho bini Jinnah ni, abo first effect no 1946 o Noakhali district. Okay, okay. Noakhali district jokhon wngo, aphuru prai lokho lokho borok, prai aro Noakhali district aro kwbangma borok thwikha, kwbangma borok thwikha, ebong kwbangma borok nok huk yakarwi West Bengal o hapkha, Tripura phaikha, Tripura hapmani aphuru kai 3327 as per register ta. Okay. 3327 jon hapmani kok. 1946 no abo hwnkhe ang abo jotono bini source, ang je mane tothyono source ang kari rwmani last o sawani bo tothyono hoito ang nono sakha, karon tothyo to nang bwle. Hwnkhe abo pori phaikha hwnkhe 1947 to 1971, 24 March. 1947 to 1971, 24 March porjonto. Mane prai 20 years. Continue bwswk bosor? Mane prai 24 years. 24 year hai rok ta. 1947 simi 1971 porjonto hwnkhe. Aro total borok hapkha 6,09,998 jona. As per record. As per record. Abo nini census ni boi bo tongo. Statistics ni kaisa census ni boi to tinta, ang nono abo bu source of nini information kari rwano boi. 6,09,998 jona a period o habo. Khe tabuk kolpona khaidi, 3327, 15,000, 6,09,998. Chini japhuru population belai no kom as per the census. Na, abo 1946 o 1971 khe to chwng taisa bangkha, 70 taisa bangkha. Kintu tulanamulok to aswk phaiya bwle, chini borok aswk borok aswk kai tongna ba. Khe ek nagara se borok, ek nagara se 6,09,998 jon hapkha. 1946, 1971, 24 March up to March porjonto. Birat number. To phan je borok sai tongo je amra ekhane Bhumiputro. Khe borok bo khna tung. O kaisa common sense na ha tung. Borokno ekta tatal samani o kaisa sima tong bwle. Kaita borokno ei tatal sawi thangwi bono mane attack khlainani abo kotokle sima tong. Kaisa kubuino twibo solino. Kintu borok to lai thangkha. Hwnkhe abo hwnkhe nini abo onekta illegal, chini mote khe illegal. Kaisa ekta rastro tei kaisa rastro phaiwi bono ang asylum rwnai thik ase. Kintu bono ang permanent rimiya, kintu borok jaga bakjakha. Ang jaga bakhe bakhakno sai rwmano jaga. Mane ang sir no sana muchungkha, tar mane Indian government ni je migration, immigration policy, abo effect khaikha ta chini state ni demographic changes o. Obossoi, na, jehetu ekta swatontro rastro, bini constitution tongo, bini foreign policy tongo, bini 1942 ni Passport Act tongo, 1946 ni nini Foreign Act tongo. Apo act mote kaj khaidi. Tang khaya, hingke abo phayano, tang khaya, aro phayano. Hingke tabuk romna di total 70 to illegal hinwi mano abono. Karon abo to legal wngmani kok ya. Nwng aro riot nangkha phaikha tongdi, tei thangpidi, othoba India government obono resettlement khlaidi. Otobo ni settlement khaina moto bung borok tongo. Bangla to duita bag wngkha. Ekla hingke Bangladesh, akelo West Bengal. Hingke Bangladesh ni je borok duita bag wng thangkha. Nwng Bangladesh ni borok nwng West Bengal tong thani. Chwng to kun somporko kwrwi bwle. Na chwng Bharatborsho ni ekta part. Chwng to Tripura to Bharat ni integral part ya bwle. Chwng 1949 15 October chwng India bai merge wngkho. After por chwng Indian. Hai da, itihas jeta samani da. Hingkai ta romna di, abo kaisa part. Ebon pore birat ta kaisa part thakya tamo. Bangladesh ni mukti juddho. Bangladesh ni mukti juddho 71 wngo. Bangladesh ni mukti juddho naidi tamo kha 14,16,491 jona. Hapkha tise. Ha, refugee hisabe, refugee hisabe 14,16,491 jon Tripura bo habo. 98 lokho hamani bising chini rok 14,16,491, jeta West Bengal sobche bisi, Meghalaya hapka, Assam hapka, kintu chini second. Tamgwi ba, abo to sombhob bela ekta rastro ni borok phaiwi, ta kaisa ekta rastro habwi thangwi boni collapse khlai khibnai, bono dominate khlainai, bono destroy khlaimaya yala abo hai khe sadhan rastro ni bini songbidhan tongo, bini ain kanun tongo. Abo hai khe ekta jati gosthi ses khai rimaya bwle. Hingke ei longa total phaikha bwswk, total phaikha bwswk? Prai 20-22 lakh wngkha da. Prai 20,44,816 jona. As per record. As per record. 20,44,816 jona. 1971 rogo. 1971, we including refugee. Illegal, ei je 1947, 1946, 1941, 1947 to 1971, abo total borokni introduce wngkha 20,44,816 jona. Can you imagine? Mane nwng kolpona da khaiman, nwng guess da khlaiman je bwswk effect wngkha Tripura ni borok rok, Tiprasa rok. Even today chwng suffer khlaimani ukologo to aboni karon bwle. Omo wngkha Tripura ni hingkhe root problem hingkai demographic change. Sir, abono manjui ang nono swngna muchung phikha, hingke chini hasteo demographic changes wngmani pore chwng Tiprasa bosongrok chini political right, social right, administrative right, cultural ni je chini rights rok, language ni rights rok, abo bahai khe twrwk twrwk khosrowi abo noromwi thangkha, aboni laibuma chwngno kisa sai khe narwdi. Na, abo to normal, abo to swabhabik wng sinai. Bahai naidi, 1971 Bangladesh ni mukti juddho hapmani 20 lokho borok kakha. 14,16,491 jona borok hapkha, aboni pore 6 lokho tongo, aboni pore khe 2700, 3327 tongo, aboni pore 15,000 tongo. Total miliwi dusuk phaikha, prai 20 lokhor moto wngkha, kaisa democracy state wngnani bagwi jothesto wngkha. Ebong even aphuruni nini chini jara neta tongnai abo mention khaikha hinkhe ang chajak tongno, kintu a kwcharo kaisa ma sasinai chini netritwni kaisa ghatti je Udbasto Agomoncha hinwi norok saida mankha saimanya. Aboni siliya sir. Udbasto Agomoncha hinwi Dosoroth Debbarma jeta JMP neta Dosoroth Debbarma, bo aphuru CPM ni wngwi Biren Dotto song bini bektiyo, Nripen Chakraborty bini bektiyo, bono kotor khlai, Mukut Tunhi raja khlainani bono sopno rwo. Dosoroth Debbarma kintu bo wngkha CPM motodorsho tonglaiya. Bo Biren Dotto Ogur Debbarma, ui je boyosko Ogur da, bono ainte se influence wngwi bo kintu CPM wngo. Abo bastob do. Kintu ta kisa kok hwnkhe, ta kisa kok hwnkhe, koyekta prolobon, policy, mane strategy o borok fail. Buma khe fail, Dosoroth Debbarma jodi aphuru obo hai khe Udbasto Agomon chai hiya hwnkhe. Oh, abo tamo sir? Udbasto Agomon bolte no abo Udbasto phaidi. Okay. Bangladesh ni borok phaidi. Okay, lamsok kata bongno. Welcome phaita, Udbasto Agomon chai, Udbasto Agomon chai hwnkhe ta nwng Dosoroth, nwng aphuruni sikkito ekjon neta, nwng jodi Udbasto Agomon chai hini andolon khaikha hwnkhe Udbasto phaisinai. Hani borok se sai tongkha. Hani borok sai tongkha. Okay. Kata question hwnkhe a jaga. Nwng Dosoroth, tabuk nwng jawab ma rwnai. Nwng a amalo nwng sabo wngwi nwng Udbasto Agomon chai. Nwng tamni protinidhi nwng. Nwng to bidesh ni borok wngnani nono to power ya. Kintu aphuru chini borok rok, ei, nini serokom renaissance, serokom conscious kwrwini bagwi se tini bo abo khe din par wng thang bwle. Ekta sikhito ekta neta, nwng nini hao kubun hani borokno ringwi majority khlai vote policy khlaina bagwi raja, mane democracy khlaina bagwi nwng ringnai to kototuku nini jukti jukta ba abo. Abo to totally mane nwng abo, mane abo ekjon neta bo abo hai kok sai si maya. Hwnkhe abono pore borok tei utsaho wngkha, phaikha. Even aboni bisingo je phaimani phaikha, thuruksa bai bansa change wngkha. O kok Bangladesh ni borok bo saimana nang. Bangladesh bo sai, wasar bo saimana nang. Je na, chwng onnai bai bai phaikha, onnai bai bai tongkha. Chwng borok bai bo sohanubuti tongna nango. Bongno chwng manobik bicharo chwng bongno grohon khaina nango. Jotono chwng man khlaiwi, chwng dongso khlai khe to abo tongya bwle. Hinkhe erpore hinkhe nai, 10 taka manchai, tam tam hwnkha naidi. Bo ei jomijar, langontar jomijar. Ta political ni kisa ekta part sakai chaya tangno saimiya. Jomi, langon jar jomidar. 70-71 rwng gotona bo. Kwbangma borok phakya. Mane nini unauthorized, fearlessly borok jaga ang bai tongkha. O je albainai bini no jaga haita. Bo langon bai albai thangkha, kintu register to bi wngya. Boni mungwi register wngna nangnai, register khlaikya. Mane kwbangma ang occupy jaga borok kokai phaikya, register bo wngkha. Mane sir, o jora rogo bini je samung rok, o hani bwsarokni bagwi mungsa wngya wng tongkha ta. Phatarni borok rokni bagwi se khai tongma kwlai sio, ahai ta. Totally singya, totally ekmatro bono mukutohin raja khlainani. Mane nwng jeske phano mukhyamantri chari, nono mukhyamantri chari na emang bono rikha. Abo kintu conspirator hwnkha khe nini Biren Dotto. Orono sobche a amolo sobche conspirator hwnkhe Biren Dotto se. Jeta 1937 o borok raja bai romwi, police bai romwi Bangladesh border par khe rohorjak se Maharaja Bir Bikram Kishore bai. Hwnkhe tabuk chini je demographic change wngmani chini borok bo dayi. Chini borok dayi. Aboni pore last kwbangma nini prai 35 years CPM rok borok rule khai thangkha. A amolo tam tam gotona wngkha. Administrative camp tangma khai. Administrative camp tamo rw, mainly a jaga citizenship card rw. Documents rw ta. Indian policy, Indian democracy o, Indian constitution o tamo ba. Union government sim One country, one citizenship card. In central government ni no power, jeta sara Bharat borsho central government no handling khaina citizenship card rwnani. Union government sim se rwi mano. Hwnkhe tangwi overload khlaiwi Bangladesh ni lokho lokho borok citizenship mankha. A jaga central ni representative DM tongo. DM to central ni, borok to state ni, borok to central ni se. Hwnkhe sei samungno sabo nini support khlaikha. Tamo central ni DM chief secretary tongnai borok abono motivate khlaikha. Hwnkhe aro no mano je India government ja khlaimani Tripura rajyo jogotona chwng state government no pura dayi khaimaya. 50% central government bo dayi. 50% central government bo dayi. Gang tak sarno swngna muchungo, chini jwngjalrok, chini lai thangjak laibumarok to jengna wngwi thangkha. Abono chwng tabuk change bo khai manliya. Bwsa thinango tai presently chwng Tiprasarok chwng tamo tamo khaitai chini safeguard ni bagwi. Ang ani mote hwnkhe nwng abo sorbo khetre projujjo ang saimaya ani mote, strategy, policy tei sotto. Mane truth, strategy, policy abo kintu abono twi nwng ma bachinai. Hwnkhe sir, chwng merger ni pore, o migration ni pore chini borokni kwbangma movement wngkha, regional movement wngkha. Hwnkhe aboni ultimate price no wngkha chwng je TTAADC je manmani haphang gosiwi. Hwnkhe ang tak sana muchungkha sir, chwng chini Tiprasarok ADC manmani yak ulo phano chini je jwngjalrok, wngya khe chini Tiprasani je aspiration, chwng je muchungmarok, chini culture, chini economy, chini kok no chwng je protect khainani, chini rights rok abo safeguard da wngkha, abo hai de ma tong nwng sir? ADC wngwi puronto naidi, bolongo bo, bolongni buphang bo, bono bera riya phano bo kintu thangnai. Bolongni toksarok nwng bono ringwi chariya phano borok kintu thangnai no thangnai. Todrup chini struggle kintu chwng romna di ADC mani chwng struggle khlai manwi, manwi jirimani o kok ya kintu. Chwng mane ADC final ya. ST, ADC nwng ari ani kok hwnkhe ADC, ADC ya. Total Tripura ni figure ni kok sawang. Bo ADC wngthung, non ADC wngthung, ekmatro Indira Gandhi 1971 o je refugee hapkha, a refugee rokno rwkhlai bai di hwnwi protekta state no chief secretary no bo chithi rwkha. 71 o je hapmani borokno jotono rwkhlai rohor bai di hwnwi. Kintu nwng oro kaisa uansuknai tangwi chief secretary abono tang execute khlai ang. Ba Okhondo Bharat ni bagwi Bharatiyo hinwi borok man. Okhondo Bharat ni Bharatiyo hwnkhe nwngni oro tang tongwi ta. Ang to dongsong tongkha bwle. Ang to dongsong tongkha bwle. Hingke ang obono ekta kok sanai, tatalo kintu nwng jidi glak. Poriskar. Tatal kintu nwng jidiya. Tatalo nono Ishwar bo logi riya, nwng jibi jidiya. Hingke sir, ang next question swng siwano swng sin jwngjalok to saka sir. Hingke ang tak swngna muchungo chwng to Indian government ni under o, chwng to part of the great nation India. Hingke chini country to the biggest democratic country hwnjago. Hingke chwng democracy o tongwi chini rights, chini protection ni bagwi tamrok khaiman, wngya khe tamrok khaijakha, na tamrok khaijakya khu, neba tamo khaina tongkhu, nwng tamo uansuk sir? Prothomot naidi, ang ekta kom, ekta kom example rwmano. Tripura state, Tripuri state, particular ekta state, a jaga bhasano twi 1967 simi bhasano twi andolon khai tak porjonto se bhasa abo bo nini eighth schedule dhanani kok ya. Just language no chini horop, orthat English Roman horop bai chwng swinani abo se andolon kho. Eighth schedule ni proshno phas bai ko. Jeta state ya, Nepali, Munda, aro tabuk ei nini eighth schedule 22 ta je bhasha tongmani, a 22 ta, a bhasha ni somomorjada chwng mana tongmani. Ekta state, ekta state ni bhasha Tripuri wngya khe Kokborok pha hwnti. Bo merge khaijak ekta bhasha, ekta rastro, ekta rajyo. Abo chikon soko kya, haino kaisa state ni chikon sa kaisa jati gusti ya. Kaisa whole ekta state, kaisa merge khai thangmani bisi bhasha no se takpan chwng neglected wng tongo. Abo tangwi hwnkhe aro kebengnai, a borokno kebeng hwnkhe jara migrated wng phainai ba refugee wng phainai, jara illegal phainai. Hwnkhe nini main root problem to nini illegal immigration se bwle. Nwng bongni din hoite nwng poritran maya se phano to nini kunu solution kwrwi. Bahai khe suppose tabuk ang ekjon bekti, sompurno ekjon bekti hinkhe ani yak duita tongna nangnai, mokol kaham wngna nangnai, yakung tongna nangnai. Kintu ani jokhon yak duita bai thangano, aphuru kintu ang porni nirbhorshil wng thangnai. Aphuru kintu ang sotontro bhabe ani ichha bai ang choli yangnai. Todrup ekta jati gusti 1914-15 October o kaisa merger agreement ni bisingtwi ar kaisa merger agreement ni kaisa wngkha tongo je ei chukti o nwng India merge khaikha. Mane nini ostro tongmani ostro surrender khaikha. Nini sikai dikhai prosason everything chwng daityo nakha. Nini silai patham tongmani nwng wngkha podar yakarwi rwkha. Abo kintu agreement o tong. Je agreement susu se kintu joto ostro mayung, korai, silai patham chwng Bharat borso no yakarwi chwngno durbol khlai, orthat chwngno yak tanwi rwkha. Romna di North East ni bisingo chwng tabuk satta Seven Sister tongmani bisingo nwng Nagaland yak da tanjak, tanjakya. Bong prosasonik khomota bong yago, sipai samot bong yago, Mizoram bongni sipai samot prosasonik khomota bong yago, Meghalaya, Manipur, Nagaland, every state no bongni own capacity, own power, own prosason tong. Kintu Tripura kwrwi, bini prosason, minority, bini jeta rokhok, Bharatborsho jodi ni sipai, Bharatborsho ni area khana mui bini kaisa gula baro prosason sipai khlaima hwnkhe Bharatborsho ni rokha ma khainai. Tripura ni rokha, Bharatborsho ni borok jodi no Tripura ni sipai no, Tripura ni, Bharatborsho ni sipai jodi Tripura no rokha khailiya hwnkhe, nwng bahai khe safe wngnai? Example, Tripura je jotogulo extremist hwnwi je group mani, aboni main issue to, aboni main issue to nini wngkha bwlai Bangladeshi bwlai. Abono hoite rahai mana bagwi borok sila romkha je Tiprasa bidesi ni bagwi bo nijini safe ni bagwi jotono bo sila romkha, bo kintu onnaya, bo freedom fighter se khlaio. Kintu tamo hwnkhe Bharatborsho ni proshasok tamo hwnkhe chini no chwng safe khlaina bagwi chwng tini silai bo romkha hwnkhe borok silai batham BSF, CRP, Assam Rifle, Army rwi chwngno control khlai abono nimon khlai rw. Tar mane chwng safe wngmaya. In future bo chwng safe wngmaya. Karon nini, nono nini jati no bachina moto nini je porikathamo nango, nini je yak nango, nini je sipai samonto nango, abo sipai samonto khe North East ni moddhe ekmatro chwngno kwrwi wngo. Nagaland tongo, Manipur tongo, Mizoram tongo, Arunachal tongo, Sikkim tongo, everything borok bongni prosason bongni moto chologwi tongo. Tamo bong jibono dongso wngliya. Kintu chwng dongso wngna chance tongo. Karon bahai khe chini prosason ani, ang jokhon ani yak kwrwi kha, ang to poronirbhorshil nai. Todrup no chwng poronirbhorshil, chini prosason yak kwrwi bwle. Chini sipai samonto chini yak kwrwi bwle. Othocho si sipai samonto ni 1914 15 oboni age bongni soto soto police tongo, soto soto mayung tongo, soto soto korai tongmani. Tabuk abono chis khlai tangwi India government chwngno, onyo bai chwngno prosason khai tongo. Hwnkhe sabo dayi hwnkhe abo India government indirectly dayi, tamo hwnkhe dayi hwnkhe main aroni majority jara wng tongnai Bangla ni phai borok dayi. Abo tongsak nwng mukti maya, nwng komornai. Aske koyekjon serang ta ekdom, ang bongno ekdom mane welcome rwo, mane bongni je dare, bongni je sahos, bongni je tabuk je movement khlai tongmani. Kintu kotodin prosason to aste aste bongni systematic to tebo danger. Jotono ekdin, jotono ekdin klanto wng thangnai, kebo abo tei abono tei rukinani khomota tongla system o, system o rukinani khomota kwrwi. Abo hai da. ADC riba tamo khaini ADC ni kuno prosason chini yago kwrwi. Tini rang salaimani nukhna bwle false kok sao, amswk rang rohorkha, amswk rang rohorkha. Othocho abo to nini account check khaikhe no man bwle state government ADC no bwswk roho. Hai da. Hwnkhe abo borok hai nono false khlai India government no bwkha pai tongo. Je na chwng haikhe rohorkha, haikhe rohorkha. To treaty, ekta tin party ni ekta treaty wngma se, ekta chukti wngma se. Central government bongno dingai borok khlai maya. Nwng tamo asa. Khud central government se bongno dingai khlai maya, hwnkhe control sao khaiba. Control Bangladeshi no. Hwnkhe tamo future tongba. Aske mela gar sabai tlangna, tain din berke General sabai, tain din Champaknagar sabai na, tain din ke Simna sabai na. Abo hai kheno ekdin jotono dissolve wng thangmani, ekdin jotono finish wng thangmani. Sir, nang haino swngna muchungo, specially o message nwng chini naitongnai siklarok bagwi kindly nwng kwchardi. Ang swngna muchungma khe sir, chwng nukha, khnakha, lai thangkha, chini hasteni demographic changes bo wngkha, chwng majority ni minority wng thangkha. Phiyaba thinang to chini tabuk siklarokni bo tongo. Aboni bagwi ang nono sir koinai nwng kindly bongni bagwi nwng kok kwchardi, so that borok thinango bo bokhorok tisawi proud Tiprasa wngwi chini Indian Constitution ni mutabik, chini Indian Constitution ni je swijak raidani rom, raidano romwi chwng sak sakno teibo kuchugo twlang manani bagwi nwng tamo kok kwcharna muchung? Na, abo ang ani generation, youth, tabuk coming je generation phainai rok, sikkito phainai rok, borokno ang abono request khlainai, itihas no rwkdi, sotto naitugwi mannai, sotto sara kunu nwng nini future nwng manglak. Tatal bai kintu borokni future phaiya. Oboni bagwi romadi tabukni chwng jara notun generation tongnai rok, borok kubui wngna nangnai, itihasno ma naituknai, tatal no ma khibinai. Hinkhe Chini thinango chwng kubui kwrwi hinkhe abo kunu dino sombhob ya. Kubui sara destination nwng thangwi sogwi ya. Aboni bagwino chwng chini somosya no ang tei kisa sana muchungma kahai. Bharatborsoni Songbidan ni bisingo tongwi sottono chwng Bharatni 140 koti ni borokno thang approach khlaina nangnai. Chini somosya chwngno help khlaina nangnai, chwngno uddar khlaina nangnai hwnwi constitutional ni kaida twi ba lama twi chwng jothesto help mannai. Hwnkhe chini je somosya abo sana thangkhai political somosya ya. Abo antorjatik somosya no hwnwi onek somo, karon chwng to merge khai India bai merge wngma ba. Ebong India bai merge khaimani pore phatarni borok habwi chwng je sason khlaina bo antorjatik somosya se. Chwng India government no abono kaham khe bujugwi bono approach ma khainai je bidesi no hoite mukti maya khai chwng Tipra rok dongso wng thanai. Sei motadorsho tlangwi chwng kintu Bharatni sei 140 koti borokno thangwi chwng approach ma khainai, bongtini help ma nanai. Rajnitik simi chwng dusarop khailai kintu abo labo manang langna. Political bai kintu chwng abo chwng chini jeta je main problem abo kintu solution wngya. Abo hwnkhe ani jara new generation tongnai bongno ani koimung ta. Kubui lama oboisyo ma himnai, kubui strategy, policy, abono twi chwng fight ma khainai. Ang sir nono last question swng siwano, chini thinangni, chini somaj, chini society ni thinang nwng boro nukna muchung, or amtwi khe swngma saimano nwng sir, nini vision tamo chini Tiprasa dophani? Ang to ei je kotogulo alochona bisingo ang bigoto onek bochor dhore Tripura ni itihas no tei chorcha khai tongo. Ani main chorcha ni side hinkhe abono ang political ni kokno khe secondary tonna naio, ta hwnle ang kubui tai nini constitutionally ebong tai nini sotton bisingtwi andolon khaikhe hwnkhe nini ekdin nwng chwngsacha wngnai. Abo Mahatma Gandhi kaisa sama tongo je, "Knowledge is the power." Knowledge kwrwi hinkhe nwng kintu abo jotono bul lama borok divert wng thanai. Omo kheno ang mane chini borok rokno nijini somosyano prithibini bibhinno rashtroni nojoro twlangnai chesta khaidi. Bharatborshoni sei sasok gustino chwng approach khlaina nangnai. Bharatborshoni sasok gustino approach khaima loge loge prithibini itihasobo prithibini sei mohan dorbaro chwng kintu thana nangnai. Abo ani mote khai hai wngjago. Karon chini somosya, rajnitik somosya, chini somosya, chini existing tei dophani bagwi abo political bai dhara, political bai sombhob wngya. Sir no paiphlai paiphlai hambai, nwng ani podcast o phaima bagwi, chwng haino hai malai phinai. Khulumkha sir. Hambai, nongno paiphlai paiphlai hambai, norok paithak jora chini episode bai kwrwng tongmani bagwi, ao norok khwnamani yagulo kha yok khwna, phiyaba je history, je factual, je fact je wngna thang, wng thangkha, chwng abono tei change khai maya, phiya chini thinangni bagwi chwng obviously chwng samung khai mano, chwng bai khe nijini society, chini dophano chwng bai khe safeguard khainai legally jotono. Abono tini norok uansugwi mano. Hwnkhe ani o tini episodes ni main objective bo abono norok sidi, chini Tiprasa rok sina nango. Simani yagulo se chwng kaham hamya tamo khaina khaiya, thansa khe baksa khe chwng khai mannai. Hwnkhe ang thangnai thangte nongno haino kwchar phinai, ang phainai hati barok bo abo haino kwtal kwtal topic, je juya juya topic rokno ang tubui chernani nong bwskango try khainai. Hwnkhe ang thangte thangte kokno sanai. Let's listen, learn and grow together. Hambai.